פיין, אונז האלט מיר דא דף פ"ח עמוד ב' אויבן, און מען האלט אינמיטן די סוגיא פון, מען האט געמאכט אזא קליינע, אזא קליינע פיצי detour אזא, אונז האלט מיר אינמיטן צוויי סוגיות, די global, די גרעסערע סוגיא וואס מען גייט שוין צוריק קומען דערצו איז דאס אז א פועל האט א רעכט צו עסן בשעת ער ארבעט. so די תורה האט מגלה געווען אין צוויי פלעצער, ביי קמה און ביי כרם, אז ווען א פועל ארבעט אין א פעלד, בשעת גמר מלאכה פון מחובר, דאס מיינט ווען ער שניידט אפ בשעת'ן harvest ן, איז מעג ער נעמען טרויבן ער קען עסן, ער קען עסן וויפיל ער וויל, אבער אונז האבן געזען ער קען נישט עסן אכילה גסה, ער קען נישט עסן מיט א dip, ער קען נישט עסן מיט anything that's gonna whet his appetite, אבער ער קען בעצם עסן כשבעך און געזונטערהייט. again, ווען? ער מעג עסן בשעת גמר מלאכה במחובר, דאס מיינט בשעת harvest ן די פירות. יעצט, כנפשך האט, וואס איז די ישוב בן צבי? כנפשך האט האט איז די פסוק מגלה אז אז די די פועל דארף נישט נעמען פון דעם תרומות ומעשרות, אזוי ווי די בעל הבית אליין מעג עסן אן תרומות ומעשרות. וואס איז די חידוש? די חידוש איז אז אויב וואלט ער ווען געווען א לוקח וואלט ער יא געדארפט לכאורה נעמען תרומות ומעשרות. איז דארט האט די גמרא זיך אפגעשטעלט א מינוט און מ'איז געגאנגען אדורכטון די הלכה פון ווען איז מען מחיוב צו נעמען תרומות ומעשרות ווען בכלל. so די הלכה איז אז אויב איך האב א פעלד דארף איך נעמען תרומות ומעשרות ווען ס'איז רואה פני הבית אדער פני הבית אדער פני החצר. יא דאס איז ביז דעמאלטס. פשט איז אזוי אפילו איך האב געענדיגט אינגאנצן די אלע processes פון וואס מען טוט מיט די מיט די תבואה איז נאך אלץ נישט מחיוב בתרומת ומעשר ווילאנג ס'קומט נישט אריין אדער אין מיין הויז אדער אין מיין חצר מחלוקת רבי ינאי און רבי יוחנן. אבער האט די גמרא געפרעגט איז אויב אזוי וואס איז די חידוש אז א פועל קען עסן אן עס אריינברענגען אן תרומת ומעשר, יעדער איינער קען עס נעמען אן תרומת ומעשר ווילאנג ס'זעהט נישט די הויז, אפילו א לוקח אויך, לכאורה וואלט די הלכה געדארפט אזוי זיין, און האט די גמרא און פארוואס ווייסן אונז אז די הלכה איז אז א לוקח אז א לוקח איז יא מחיוב בתרומת ומעשר אפילו עס איז נישט רואה פני הבית, גמרא איינגעזעצט ניין אז דאס איז א לוקח איז מחיוב גלייך רעדט מען ווען ער האט עס געקויפט ווען עס איז געווען רואה פני הבית, די בוים האט אריינגעוואקסן אין די הויז אריין און וועגן דעם איז רואה פני הבית. יעצט גייט מען פרעגן נאך א קשיא אויף די יסוד אז א אז מען איז נישט מחיוב אין ברענגען תרומות ומעשרות ביז ס'איז רואה פני הבית ביז מען ברענגט עס אריין אינדערהיים, מתיב מר זוטרא, דף פ"ח עמוד ב', אויבן, מתיב מר זוטרא, איזהו גורנן למעשר. וואס הייסט א גורן? דהיינו וואס איז וואס די א גורן עפעס וואס מען מאכט פון דעם א גורן ווערט מחיוב אין תרומות ומעשרות, איז איזהו גורנן למעשרות, בקישואים ובדלועים, דאס איז squash, gourd, די מיני זאכן, משיפקתו, פון ווען די די זיי האבן אזא אזא זאך אויף די top, וואס דאס איז געווען מחובר צו די plant ווי ס'קומט, איז ווען יענץ פאלט אראפ, די קרוין whatever ס'איז ווען יענץ פאלט אראפ. משניטל פיקות שלהם, יא? פיין, ווען די top קומט אראפ. פיין, איז ווען יענץ געשעהט, so ווען דו האסט א גאנצע pile פון squash, און ס'ווערט טרוקן גענוג אז די די יענע part פאלט אראפ, ווערט עס מחיוב מיט תרומת ומעשר, זעסט אפילו ס'איז נישט רואה פני הבית, אפילו ס'ליגט נאך און ס'טרוקנט זיך אויס אין פעלד, אפילו הכי איז עס שוין מחיוב מיט תרומת ומעשר, זעסט אז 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 די חיוב פון תרומת ומעשר געשעהט נישט ווען ס'איז רואה פני הבית, ס'געשעהט ווען די זאך איז פארטיג. יא, מאי לאו משיפקתו אפילו בשדה? איינער גבוה מרבי אסי, משנטל פיקות שלהם, דאס מיינט משיפקתו. זאג מיר מאי לאו משיפקתו אפילו בשדה? זאג ניין, משיפקתו בבית. זאג מיר אי הכי משיפקתו עד שיפסקו מיבעי ליה. meaning אזוי, אויב ס'איז דא א שיעור וואס זאגט אזוי, די squash ווערט מחיוב אין תרומות ומעשרות פון ווען ס'פאלט אראפ די שפיץ, הער איך, דאס איז א שיעור. אבער אויב אפילו דו האסט עס אריינגעברענגט אינדערהיים איז עס נאך אלץ נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות ביז יענץ גייט אראפפאלן, איז איז זאג נישט אז די שיעור איז משיפקתו, פארקערט, דו דארפסט זאגן דו דארפסט זאגן אז די שיעור אז מ'איז נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות ווילאנג ס'פאלט אראפ, דו קענסט אריינברענגען אינדערהיים קענסט טון וואס דו ווילסט, אבער ווילאנג משיפקתו איז נאך אלץ נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות איז דעמאלטס אויב אויב דו ביסט גערעכט אז משיפקתו איז נאך מען ברענגט עס אריין אינדערהיים, איז דאס איז זאג נישט אז די שיעור איז משיפקתו, פארקערט, די ווארט איז אז עד שיפקתו איז עס נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות. זאג מיר אי הכי משיפקתו עד שיפסקו מיבעי ליה. זאגט גמרא ניין, אי תנא עד שיפקעו הוה אמינא עד דגמר לפקיעתייהו, קא משמע לן, משיפקעו מכי אתחילו פסקייהו, אז מש די סיבה וואס שטייט משיפקעו, אויב אויב ס'וואלט געשטאנען עד שיפקעו וואלט איך געזאגט אז ס'איז דא א גאנצע דאס פון 10,000 סקוואש, איז דעמאלטס ביסט נישט מחיוב ביז ווילאנג די גאנצע זאך איז שוין fully ripe, אבער אבער יעצט שטייט משיפקעו ניין, פון ווען דו זעסט אז די pile הייבט זיך אן צו רוקן איז דעמאלטס איז שוין די גאנצע זאך מחיוב, איין צוויי איז שוין גרייט, איז דעמאלטס איז שוין די גאנצע pile מחיוב, וועגן דעם שטייט משיפקעו, אויב ס'איז געשטאנען עד שיפקעו וואלט עס געווען misleading, ווייל דו וואלסט געזאגט אז ווען די גאנצע pile ripen דעמאלטס איז מחיוב, קא משמע לן, ווען ס'הייבט אן צו ripen ען איז שוין מחיוב. פיין, מתיב מר זוטרא בריה דרב נחמן נאך א קשיא אויף די יסוד אז תרומות ומעשרות ווערן נאר, פירות ווערן נאר מחיוב אין תרומות ומעשרות פון ווען מען ברענגט אריין אינדערהיים. גרנו למעשר ליחייב משום טבל, ווען הייסט עפעס טבל? טבל איז מחיוב מיתה מן השמים, מען עסט טבל, מען טאר נישט עסן קיין טבל ווען מען האט נאכנישט גענומען קיין תרומות ומעשרות דערפון, איז ווען הייסט עפעס מחיוב אז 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 ס'הייסט טבל? משתגמר מלאכתן. פיין, ווען מען האט געענדיגט אלע processes, ווען ס'איז גרייט צו עסן, ס'איז גרייט צו whatever, פיין. ואיזה גמר מלאכתן? מלאכת הכנסתן. אז די מלאכה פון הכנסה, איז די גמרא האט פארשטאנען וואס מיינט הכנסה, מאי לאו הכנסתן אפילו בשדה, אז הכנסה מיינט ווען מען ברענגט אלעס צוזאמען הייסט עס א הכנסה, אזוי ווי א כינוס, מען ברענגט זאכן צוזאמען, יא? so מען ברענגט עפעס צוזאמען הייסט עס א הכנסה, איז דאס מיינט איך מאך א גרויסע pile פון אלע ווייץ אין די שדה, פארגעס אין די הויז, דאס איז מלאכת הכנסתן, מען ברענגט צאם די גאנצע יעריגע סחורה, דאס הייסט א הכנסה, און אויב דאס איז א הכנסה אפילו בשדה איז עס שוין מחיוב אין תרומות ומעשרות איז עס שוין טבל אפילו פאר רואה פני הבית, זאגט גמרא ניין, וואס מיינט הכנסתן? לא, וואס מיינט הכנסתן לבית? זה גמר מלאכתן, אז מען ברענגט זיי אריין אין די הויז, הכנסה מלשון אריינברענגן, און דאס דעמאלטס ווערט עס מחיוב אין תרומות ומעשרות, איבעיא להו כי קאמר רבי ינאי. יעצט גייט מען טוישן track אינגאנצן. ביז יעצט האבן אונז אלעס פארענטפערט, סקוואש מיט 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 אלע מיני פירות און ירקות און תבואה, אלעס איז די זעלבע, across the board די הלכה איז די זעלבע זאך, אז א זאך איז נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות ווילאנג ס'קומט אריין אדער אין די הויז אדער אין די חצר. אבער אויב ס'איז אין די שדה, ס'איז נאך אין די field ווי מ'האט עס באארבעט, אפילו איך האב געמאכט פון דעם א beautiful גורן, און נאך אלץ איז עס פטור, ס'הייסט אפילו נישט קיין טבל. אזוי האבן אונז געזאגט ביז יעצט. און מ'האט פארענטפערט אלע קשיות, עד שיפקעו, whatever, אלץ איז שוין אין די הויז, אינדערויסן פון די הויז איז גארנישט מחיוב. די גמרא יעצט change course און די גמרא זאגט ניין, ס'איז דא א חילוק צווישן תבואה און fruits און vegetables. תבואה, תבואה last, תבואה קען מען מאכן דערפון א גורן. עפעס מ'קען מאכן דערפון א גורן אין די פעלד ווערט מחיוב. ווען מען מאכט א גורן, אזוי ווי ס'שטייט איזהו גרנו למעשר, איז אויב דו מאכסט א גורן אין די פעלד, איז דעמאלטס ביסטו שוין מחיוב אין די פעלד, אבער עפעס וואס מען store ט נישט אוועק, עפעס מען מאכט נישט קיין גורן, למשל, טרויבן, זיתים, strawberries, זאכן וואס מען מאכט נישט דערפון קיין גורן, מען דארף עס עסן גלייך, און די און אויך ס'האט נישט די process פון פון אלע עבודות וואס תבואה האט, יא נארמאלע פירות, נעמסט אראפ פון די בוים קענסט עס עסן, תבואה פון ווען דו נעמסט עס אראפ ביז ווען דו גייסט אדורך א ריזיגע לאנגע process, נארמאלע פירות און אפילו ענבים ענבים און זיתים און די זאכן וואס זיי מאכן מיר נישט קיין גורן, זיי ווערן מחיוב ברואה פני הבית, אבער עפעס ווען מ'מאכט א גורן ווערט מחיוב ווען מ'מאכט א גורן, דאס זאגט די גמרא, איבעית אימא, כי קאמר רבי ינאי בזיתים וענבים דלאו בני גורן נינהו, אבל חיטים ושעורים גורן גורן בהדיא כתיב, ווי שטייט אין די תורה אז ס'איז דא א גורן, וואס שטייט אין די פסוק? ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגורן, וכמלאי מן ה. okay, מ'גייט נישט ענדיגן די פסוק. איז, ניין, איז ס'שטייט א גורן, איז איז ס'דא דארט היות ס'איז א גורן איז די גורן איז שוין מחיוב אין תרומות ומעשרות, די תורה מגלה געווען אז די חיוב איז שוין ביי די גורן, מה שאין כן זיתים וענבים וואס דארט איז נישטא קיין גורן, ווערט עס נאר מחיוב ברואה פני הבית. beautiful. אשכחן. פיין. ווי האלט מען דא? אשכחן, אה, finished, געענדיגט. יעצט האבן מיר געענדיגט אונזער סוגיא פון תרומות ומעשרות. תרומות ומעשרות ווי אונז זעמיר ארויסגעקומען איז מען מחיוב פון ווען גמר מלאכתן. ווען איז גמר מלאכתן? איז רואה פני הבית, פאר ס'איז רואה פני הבית איז מען נישט מחיוב, און אפילו איז דא א געוויסע אפילו ירקות ווי אזוי ווי די דלועים וואס מען איז נישט מחיוב אפילו נאך רואה פני הבית ביז ס' ripen ט, און תבואה האבן מיר געזען א מחלוקת בעצם אין די גמרא, צוויי דעות, אדער אפילו תבואה דארף זיין רואה פני הבית, אדער א גורן היות די תורה מגלה ביי תבואה א גורן, איז דעמאלטס איז ביסטו שוין מחיוב אפילו אין פעלד. יעצט, אונז האמיר געזען אז א פועל האט א רעכט צו עסן במחובר בשעת גמר מלאכה, ווען ער harvest. עס איז דא נאך א פסוק אין די תורה וואס איז לא תחסום שור בדישו, אז בשעת א אקס איז דייש, בשעת ער דרעשט, דאס מיינט אז עס איז דא א גאנצע process ווי די אקס טרעט אויף די ווייץ און דאס separate די kernels פון די שאלעכץ, און בשעת עס איז דייש טאר מען אים נישט ארויף לייגן א muzzle, מען דארף אים לאזן עסן. איז דא זעה איך אז א שור איז אוכל בתלוש, right? ער האט א רעכט צו עסן בתלוש. איז א פועל איז אוכל במחובר, און א שור איז אוכל בתלוש. די גמרא גייט יעצט וועלן וויסן ווי אזוי צו א שור איז אוכל במחובר און א אדם איז אוכל בתלוש, און ווי זעט מען עס? כדי אונז וויל מיר קענען apply ען יעדער איינער'ס הלכה אויף ביידע, און מ'גייט זען ווי אזוי מ'טוט עס. זאגט די גמרא אשכחן אדם במחובר ושור בתלוש, אדם בתלוש מנלן, וויאזוי ווייס איך אז א אדם מעג עסן בתלוש אויך? דאס מיינט לאמיר זאגן איך hire א employee זאל שלעפן טרויבן, שוין אפגעשניטענע טרויבן, ער זאל שלעפן צו די wine press, וויאזוי ווייס איך ער מעג munch ן אויף די טרויבן? איז זאגט די גמרא, קל וחומר משור, מה שור שאינו אוכל במחובר, די תורה איז נישט מגלה א פסוק אז א שור מעג עסן במחובר, יא א שור שטייט נאר אין די תורה מעג עסן בתלוש, און מה שור שאינו אוכל במחובר אוכל בתלוש, אדם שאוכל במחובר אין שאוכל בתלוש. אה. יא. פארוואס נישט? פארוואס תלוש איז א גרעסערע חידוש? ס'האט נישט מיט דעם, וואס איז די חילוק? זיי ביידע באלאנגען נישט פאר די פועל, זיי ביידע באלאנגען פאר די באלעבאס. די תורה איז מגלה די פראבלעם איז אז עס איז א שוואכע קל וחומר, ווייל די פסוק זאגט עס איז נישט מער חמור, דו האסט איין פרט און דו האסט א אנדערע פרט, איז מאכט איינס איינס זאל זיין מער חמור ווי די אנדערע. אז דו האלסט אז איינס איז מער מסתבר. ס'איז נישט, ס'זעט נישט אויס אזוי אבער. so ס'איז בעצם א שוואכע קל וחומר, די ראשונים מוטשענען זיך מיט די קל וחומר אין general, לאמיר זען. זאגט די גמרא, מה, מ'גייט anyway אפפרעגן די קל וחומר, זאגט די גמרא, מה שור שאינו אוכל במחובר אוכל בתלוש, אדם שאוכל במחובר אין שאוכל בתלוש, זאגט די גמרא, ניין, קען זיין שור איז special, נאר א שור מעג עסן בתלוש, פארוואס שכן אתה מצווה על חתימתו, א שור, אויב דו ביסט אים חותם, איז ביסטו עובר לא תחסום שור בדישו, א מענטש אפילו ער האט א רעכט צו עסן במחובר, ווען דו ביסט אים חותם ביסטו נישט עובר גארנישט. אזוי האט די גמרא פריער מגלה געווען כנפשך, אז א מענטש ביסטו נישט עובר על חתימתו. איז קען זיין א שור איז אוכל בתלוש ווייל אתה מצווה על חתימתו, און ממילא איז חמור מאוד, א מענטש וואס ביסט anyway נישט מצווה על חתימתו, איז אפשר טאקע נישט אוכל בתלוש. מה לשור שכן אתה מצווה על חתימתו, תאמר באדם שאי אתה מצווה על חתימתו. גמרא, הא גופא, ואי אדם מצווה על חתימתו מקל וחומר, זאל א מענטש אויך זיין מצווה על חתימה, פארוואס זאלסטו מעגן א מענטש, די הלכה איז אז אפילו דו לייגסט אים ארויף א muzzle, בעצם א מענטש זאלסט נישט לייגן קיין muzzle, דו זאגסט אים אז ער טאר נישט עסן, איז ביסטו נישט עובר קיין איסור, זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס, אויב א שור, וואס א שור, ביסט נישט מחיוב, די גמרא זאגט אי אתה מצווה להחיותו, יא א שור, ביסט גארנישט שולדיג פאר א שור, איז איז אפילו הכי זעסט אז די תורה איז מקפיד אז לא תחסום שור בדישו, איז א מענטש וואס איז וחי אחיך עמך וואס מחיוב, איז אוודאי זאל זיין א איסור לא תחסום א מענטש. גמרא ואי אדם מצווה על חתימתו מקל וחומר משור מה שור שאתה מצווה להחיותו אתה מצווה על חתימתו אדם שאתה מצווה להחיותו אלא נישט מצווה על חתימתו איז בעצם א מענטש איז אסאך מער חמור פון א שור איז אויב א מענטש און א שור ביידע האבן א רעכט צו עסן איז אוודאי זאל און ביי א שור איז די תורה מגלה אז א שור ביסטו מצווה על חתימתו איז זיכער א מענטש זאל זיין מצווה על חתימתו ממילא בעצם זאלסטו פארדינען מיט דעם ווייטער נאך א קל וחומר אויכעט אז א אז א אדם וואס איז אויך מצווה על חתימתו אזוי ווי אונז ווילן מיר יעצט זאגן זאל זיין אויכעט אוכל בתלוש, זאגט די גמרא ניין, אמר קרא כנפשך, כנפשו של בעל הבית כן נפש של פועל, מה נפשו אם חסמת פטור, אף פועל אם חסמת פטור, כנפשך, אזוי ווי דו אליין, דו האסט א רעכט צו עסן, אבער אויב דו האסט אפגעמאכט נישט צו עסן, קענסטו חוסם זיין דיין אייגענע מויל, איז אויב אזוי אויך א פועל, א פועל אפילו ער האט א רעכט צו עסן, אויב דו ביסט אים חוסם זיין מויל, אפילו הכי ביסטו פטור. און איך מיין די סברה, again איך האב דאס נישט געזען קיין ערגעץ, אבער איך מיין ס'איז דא א געוויסע סברה אין דעם, אז א שור האט נישט קיין שכל, ממילא א שור, ער וויל עסן, און דו לאזט אים נישט עסן איז ממש צער בעלי חיים. ווייל ווייל ער פארשטייט נישט די קאנצעפט אז אמאל זעסטו עפעס און דו טארסט עס נישט עסן. א אדם, כנפשך איז די עצם רעיון פון די דרש. אזוי ווי דו פארשטייסט אז ווען דו ווילסט עסן כנפשך און דו האלטסט דיך צוריק, איז אזוי אויך. ווען ס'וואלט געווען דיין פעלד וואלסטו געוואלט יענער זאל זיך צוריקהאלטן. כנפשך כנפש הפועל, אזוי ווי דו פארשטייסט אז דא אמאל ווען מ'וויל עסן און מ'האלט זיך איין ווייל ס'לוינט זיך נישט און ווייל ס'קאסט געלט, איז אויב אזוי דו אויך האלט זיך איין, מ'גייט דיך באצאלן פאר דיין ארבעט, האלט דיך איין. איך זאג איך זאג נישט, איך האב עס נישט געזען, אבער איך מיין דאס איז בעצם די idea. מיט א שור קענסטו נישט מסביר זיין די חשבון. איז על כל פנים האבן איז אדם בתלוש קען מען נישט ארויסנעמען א קל וחומר פון שור, ווייל שור איז special. ווייל א שור איז דא א איסור לא תחסום מה שאין כן א אדם. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט די גמרא, אויב אזוי איז אדם בתלוש מנלן. וויאזוי ווייס איך אז א אדם מעג עסן בתלוש? די תורה איז נאר מגלה אז א אדם איז אוכל במחובר בשעת גמר מלאכה. וויאזוי ווייס איך אז ער קען עסן בתלוש? די גמרא אמר קרא, קמה קמה ב' פעמים, אם אין איננו אדם במחובר תנאי איננו אדם בתלוש. שטייט קמה קמה, אז איך זאג אז קמת רעך, שטייט דארט אין פסוק, כי תבוא בקמת רעך, וכן אף לאדם שבקמת רעך, שטייט צוויי מאל קמה, איז די איין מאל איז דאך איבריג, איז אויב ס'איז איבריג דרש'ן איך עס אז ס'איז נישט נאר בקמה ס'איז אויך בתלוש. רבי אמי אמר, אדם בתלוש לא צריך קרא, איך דארף נישט קיין פסוק, כתיב כי תבוא בכרם רעך. שטייט איינער וועט קומען בכרם רעך, שטייט פארוואס ער קומט? שטייט אז ער קומט ארבעטן א מלאכה במחובר? שטייט נישט פארוואס. איז אויב אזוי, ער קומט, ער קומט ארבעטן, וואס א חילוק ווי אזוי ער קומט ארבעטן? היות די תורה איז נישט מחלק אז ער קומט נאר ארבעטן במחובר, איז אויב אזוי איז כולל אין דעם אויך אז ער איז אוכל בתלוש. איז אפילו בעצם די case וואס די תורה רעדט פון אז מען נעמט וכתבת מלילות רעדט פון איינער וואס איז בוצר ביי וואס איז קוצר ביי מחובר, אבער היות ס'קען זיין מענטשן וואס קומען אריין אין דעם פעלד, איינער קען האבן זעקס מענטשן קומען אריין אין דעם פעלד, צוויי מענטשן זענען אוכל במחובר, צוויי מענטשן זענען אוכל בתלוש, זענען צוויי מענטשן זענען ארבעטן מחובר, צוויי מענטשן ארבעטן בתלוש, איז די תורה זאגט אז ווען זיי אלע קומען, קומען זיי אריין מיט די זעלבע רעכטן, אפילו בעצם סוף פון די פסוק איז מגלה אז מ'רעדט דא פון מחובר, אבער די אנהייב פון די פסוק זאגט אז מ'קען רעדן פון מענטשן וואס ארבעטן בתלוש אויכעט. כי תבוא בכרם רעך מי לא יזכנו שכרו לכתף, עס וועט מיר געדינגען צו שלעפן, ואמר רחמנא לאכול אז ער קען עסן, שור במחובר מנלן, וויאזוי ווייס איך אז א שור קען עסן במחובר, גייט מען טרייען די זעלבע זאך וואס מ'האט געטרייט פריער, קל וחומר מאדם, מה אדם שאין אוכל בתלוש אוכל במחובר, שור שאוכל בתלוש שאין אוכל במחובר, פשט אפילו איך ווייס יעצט בעצם אז א מענטש איז יא אוכל בתלוש, זאל מען יעצט גיין זאגן א מענטש איז אוכל בתלוש, ווי אזוי ווייס איך, אדער פון קמה קמה צוויי מאל, אדער פון כי תבוא בכרם רעך וואס די תורה איז נישט מחלק, על כל פנים, אבער די תורה איז נישט מגלה אז א אדם איז אוכל בתלוש, און די תורה איז יא מגלה אז א שור איז אוכל בתלוש, איז אויב אזוי מאך א קל וחומר. זאגט די גמרא ניין, מה לאדם שכן אתה מצווה להחיותו, טוב משעה שאתה מצווה להחיות שאתה מצווה להחיותו. זאגט די גמרא ואי שור מצווה להחיותו מקל וחומר, מורא'דיג, איז מען זאל קענען, א שור זאל זיין מצווה להחיותו מקל וחומר, א מענטש זעט א שור שטארבן, זאל זיך גיין מחיוב זיין גיין גיין אויף הצלה calls אויף א שור וואס איז אין danger, פארוואס? ווייל מה אדם שאי אתה מצווה לחסימותו אתה מצווה להחיותו שאתה מצווה לחסימותו אתה מצווה להחיותו, א שור וואס דו ביסט א אדם וואס דו ביסט נישט מצווה לא תחסום בדישו ביסטו מצווה להחיותו, אוודאי א שור וואס זעסט דאך ווי שטארק די תורה האט רחמנות אויף א שור אז ער זאגט דיך לא תחסום שור בדישו, אוודאי זאלסטו זיין מצווה להחיותו. ניין, אמר קרא וחייך עמך, אחיך ולא שור. ניין. אחיך, אחיך ולא שור. זאג מיר ולא שור במחובר מנלן, אויב אזוי ווי ווייסט מען שור? אמר קרא רעך רעך ב' פעמים, אם אין אין לאדם במחובר תרי לשור במחובר, שטייט רעך רעך במחובר שטייט רעך, זעט זיך אויס אז שור קען זיין רעך, און ער נישט קיין, ער נישט אחיך, אבער ער איז רעך. ס'איז גראדע א שטיקל ראיה פון דא, די אבן עזרא ברענגט, כ'מיין אין פרשת משפטים, כי יגח שור איש את שור רעהו, ברענגט ער א פירוש פון עפעס א קראי בן אפרים מיין איך הייסט ער, אז אז וואס מיינט כי יגח שור איש את שור רעהו? אז רעהו אז די רעהו מיינט א צווייטע חבר זיין א שור, כי יגח שור איש את שור רעהו זיין חבר א אנדערע שור, איז די אבן עזרא זאגט אז אז אין ראיה לשוורים אלא היא, כאילו די איינציגסטע חבר וואס די שור האט איז די בן אפרים אליין, וואס זאגט עס א משוגענע פשט, ווייל דאס מיינט נישט רעהו, למעשה נישט אזוי פשוט, קען זיין אז ער האט א שטיקל סייעתא פון דא. ערשטנס יא, א ווילדע שור אויפן גאס, און צווייטנס, אפילו דו דינגסט א שור, וואס הייסט איר האט א מצוה? וואס איז מצוה להחיות? האסט א מצוה? ס'איז יא, אבער לאמיר זאגן ער גייט שטארבן, דו מוזט אים גיין דאס. מ'רעדט פון די general concept. קען זיין, יא, אבער מ'רעדט דא פון די general concept אז דו ביסט מחיוב יעצט צו גיין ארום גיין זען צו ס'דא הונגעריגע שוורים אויפן גאס, לאו דווקא. איז פיין. אמר קרא רעך רעך, איז דא א איסור פון צער בעלי חיים, אפשר אפילו א דאורייתא, אבער דאס איז אז דו טארסט נישט impose ן צער, inflict ן pain אויף א בהמה, אבער אויב ער האט pain, let nature take its course, וואס האטס מיט דיך? זאג מיר אמר קרא רעך רעך ב' פעמים, אם אין לאדם במחובר תרי לשור במחובר. פיין, איז יעצט האבן אונז געהאט כל מיני לימודים ווי אזוי אונז האמיר applied אז סיי א אדם און סיי א שור זענען ביידע אוכל בין בתלוש בין במחובר, whatever, meaning ווען זיי ארבעטן בתלוש און במחובר, whatever זיי ארבעטן קענען זיי עסן. ווי אזוי? רעך רעך ב' פעמים, קמה קמה ב' פעמים, דאס איז געווען די גילויים וואס מען האט געהאט דא. זאגט די גמרא, רבינא אמר לא אדם בתלוש ולא שור במחובר צריכא קרא, זיי ביידע דארפן נישט קיין פסוקים, זיי זענען ביידע self understood, פארוואס? דכתיב לא תחסום שור בדישו האט א מורא'דיגע לימוד, ס'שטייט לא תחסום שור בדישו, דאס מיינט אז דו טארסט נישט muzzle ען די מויל פון א שור בשעת וואס דו ארבעטסט, זאגט ער איך פארשטיי נישט, שור מיינט דאך גארנישט, ווייל ס'איז פשוט אז שור איז לאו דווקא, די זעלבע זאך איז לאמיר זאגן אויב דו ארבעטסט מיט א חמור, לאמיר זאגן דו ארבעטסט מיט א פערד אדער מיט א חמור, דו מעגסט אים חוסם זיין? זיכער נישט, איז פארוואס זאגט די תורה שור? זאגט מיר אזוי, מכדי, כל מילי איתנהו בחסימה, דילפינן שור שור משבת. די תורה מגלה שבת א שור, און דארט איז דאך דארט ביי שבת איז דא א גילוי אז ס'איז נישט שור ס'איז בכל בהמתך, איז פארוואס שטייט אויב שטייט כל בהמתך פארוואס שטייט שור? זאגט די גמרא מגלה זיין אז יעדע מאל אין די תורה שטייט שור רעדט מען פון אלע בהמות, אזוי שטייט אין מסכת שבת. זאגט די גמרא אם כן לכתוב רחמנא לא תדוש בחסימה. איז אויב אזוי אויב שור מיינט עכט יעדע חיה יעדע בהמה, איז אויב אזוי פארוואס שטייט שור בכלל? זאג אז דו טארסט נישט אקערן מיט א בהמה וואס איז חסום, און וואס דארף מען רעדן בכלל פון די בהמה? און אויב אזוי איז עס כולל יעדע בהמה anyway. אויב שור איז נישט מעלה מוריד anyway, אויב ס'איז נישט שור, שור איז לאו דווקא, איז וואס רעדט פון שור? זאג שטיי, זאג, לא תחסום, לא תדוש בחסימה, אז די ארבעטארער, די פועל וואס אקערט אין פעלד, דו זאלסט נישט אקערן מיט א מיט א בהמה וואס האט א וואס האט א חותם אויפן מויל. זאגט די גמרא שור דכתב רחמנא למה לי, אלא ס'איז לאקושי חותם לנחסם ונחסם לחותם, אז מ'רעדט דא סיי פון די פון די נחסם, דאס מיינט די שור, וואס ער האט potentially א muzzle אויפן מויל, און סיי פון די מענטש וואס מ'רעדט מ'זאגט פאר אים דו לייג נישט ארויף די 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 muzzle. so ס'איז דא דא אין די פסוק בעצם צוויי parties, ס'איז דא א party פון די ארבעטארער, וואס ער איז דער וואס וואלט געמאזלט די שור, און נאכדעם איז דא די שור. פארוואס שטייט דא די פסוק אויף אזא וועג? ווייל איך וויל דו זאלסט צושטעלן ביידע ווי זיי איינס צום צווייטן. אז דו זאלסט צושטעלן די חותם און די נחסם, אז ביידע אז ביידע זענען בעצם האבן די זעלבע רעכטן, איז אויב ער האט אויב דא איז דא א גילוי בתלוש האט האט עס די חותם, און אויב די נחסם אויב די נחסם האט א גילוי בתלוש האט עס די חותם, אויב די חותם האט א גילוי במחובר האט עס די די נחסם אויך, איז דאס די point. לאקושי חותם לנחסם ונחסם לחותם. מה חותם, אזוי ווי די מענטש, די פועל, איז אוכל במחובר, אף נחסם אוכל במחובר, און מה נחסם די שור איז אוכל בתלוש אף חותם אוכל בתלוש. איז finished, איז יעצט ווי אזוי וויי איז יעצט אז מען דארף מען נישט קיין לימודים, מען ווייסט נישט ולא תחסום שור בדישו, שור דכתב רחמנא למה לי, איז דאך נישט נוגע, אלא מאי מען וויל דא מגלה זיין די party פון די נחסם, און כדי ס'זאל זיין דא reflected ביידע parties, מוזן זיי ביידע צושטעלן, דארפן זיי ביידע געבן צו עסן ווען זיי ווילן, ביידע סיי במחובר סיי בתלוש. פיין. יעצט ווייסן אונז אז די די הלכה אז בשעת אדער א מענטש אדער א בהמה ארבעט אין דיין פעלד דארפסטו זיי לאזן עסן whatever זיי ארבעטן מיט. בין במחובר בין בתלוש. פיין זאגט די גמרא ווייטער. תנו רבנן דיש. מה דיש? שטייט לא תחסום שור בדישו. יא, איז דיש, די תורה רעדט פון דיש. איז מה דיש מיוחד דבר שגידולו קרקע, ופועל אוכל בו. אף כל שגידולו קרקע פועל אוכל בו, ס'איז געשטאנען אין די משנה, ס'איז צוריק מישן איין בלאט, איז געשטאנען ובדבר שאין גידולו מן הארץ, די לעצטע ווערטער אין די משנה איז א פועל עסט נישט בדבר שאין גידולו מן הארץ, וויאזוי ווייסט עס די משנה אז מען עסט נאר פון דבר שגידולו מן הארץ? פון דא, ווייל שטייט בדישו, אזוי ווי דיש איז עפעס וואס מען האלט אינמיטן, וואס מען process ט, מה דיש מיוחד דבר שגידולו קרקע, ס'איז א גידולי קרקע, ופועל אוכל בו, אף כל גידולו קרקע פועל אוכל בו, יצא החולב, איינער וואס מעלקט א בהמה, והמחבץ, והמגבן, מאכט cheeses מיט זאכן, מיט פיטער, מיט cheeses, איז דעמאלטס וואלסטו געוואלט מיינען אז ער קען טרינקן א גלעזל מילך מיט א יאגורט, איז ניין, קא משמע לן אז די היתר פון עסן איז נאר בגידולי קרקע. פיין. שאין גידולו בקרקע ואין פועל אוכל בו. זאגט די גמרא למה לי? פארוואס דארף איך עס? פארוואס דארף איך מגלה זיין די לימוד פון דישו? איך ווייס עס anyway. כי תביא בכרם רעך נפקא. איך לערן עס ארויס פון די פסוק כי תביא בכרם רעך. כי תביא בכרם רעך, קומסט אריין אין א וויינגארטן, קומסט אריין אין א פעלד. ווי קומט, די פסוק איז דאך איז נאר מגלה, לכתחילה די פסוק איז נאר מגלה ביי א פעלד ארבעט. און ממילא מהיכי תיתי בכלל דער וואס קומט עסן די יאגורט איז נאר מיין רעכט בכלל, די תורה איז נישט מגלה זאל מעגן. זאגט די גמרא איצטריך סלקא דעתך אמינא הואיל וכתיב קמה, לרבות כל בעלי קמה, איז אבער לרבות נאר מיט די לאו גידולי קרקע נינהו קא משמע לן ווי אזוי ווייס איך? גיי מיר צוריק צו די רעכטן גמרא, אונז האבן געזאגט אז די תורה מגלה געווען ביי א וויינגארטן און ביי תבואה, ווי אזוי ווייס איך ביי רייז און ביי potatoes און tomatoes און cucumbers, האט די גמרא געזאגט קמה כל בעלי קמה, יעדע זאך וואס וואקסט, איז יעדע זאך וואס איז הויעך, יעדע זאך וואס האט א געשטאלט, יעדע זאך וואס איז א קמה, מעג מען עסן. נו, א בהמה האט דאך אויך א קמה, איז אויך א בעל הקומה, איז אויב אזוי, איז היות די פלאץ ווי די תורה מגלה אז אלע אנדערע זאכן, meaning, ס'איז דא א געוויסע נקודה אין דעם, ווייל די וועג וויאזוי איך ווייס לכתחילה אז יעדע זאך וואס איז נישט קיין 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 כרם און א קמה, ווייס איך דאך פון די לימוד פון קמה. אזוי ווייס איך, איז קום, אויב קומה איז מרבה אלעס, איז יעדער בעל הקומה זאל קענען האבן. נו, קומט א עקסטערע גילוי, דווקא לא תחסום שור בדישו, דיש, ס'דארף זיין אזוי ווי דיש. תניא אידך, דיש. מה דיש מיכאל דוד שבשעת גמר מלאכה פועל אוכל בו, אף כל שהיא בשעת גמר מלאכה פועל אוכל בו. אז אזוי ווי דיש איז עפעס וואס מ'האלט אינמיטן process ן, איז אזוי אויכעט, meaning אז די זאך וואס דו ארבעט, די זאך וואס די בהמה עסט יעצט פון, ער איז א זאך וואס די בהמה process ט. meaning די די פירות וואס די וואס איך נעם יעצט אראפ פון בוים, דאס האלט איך אינמיטן process ן און פון דעם מעג איך עסן. נו, יצא המנקש בשומים ובבצלים, הואיל ואין גמר מלאכה, אין פועל אוכל בהם. אז די ווען איך hire א ארבעטארער נישט צו harvest ן onions, נאר זיין דזשאב איז, ס'איז דא קליינע onions וואס וואקסן, וואס שטערן די גרויסע onions פון וואקסן, איז וואס מ'פלעגט טון איז מ'האט עס ארויסגענומען און עס ארויסגעווארפן, איז זיין דזשאב איז, ער איז מנכש בבצלים ובשומים, ביי garlic און onions, און ער טשאקט עס. so זיין ער גייט ארום אין די פעלד און ער איז מנקש בבצלים, איז דעמאלטס היות ער harvest גארנישט, ס'איז נישט קיין גמר מלאכה, איז אויב אזוי האט ער נישט קיין רעכט, איז וועגן דעם טאר ער נישט עסן. און וויאזוי ווייס איך עס? איך ווייס עס פון דישא. אזוי ווי דיש איז איך harvest די עץ, איך ארבעט מיט די זאכן, און פון דעם גייט מען עסן, איך האלט אינמיטן די גמר מלאכה מיט די, דאס איז די גילוי. זאג מיר פארוואס דארף איך א פסוק? איך ווייס anyway. למה לי? זאג מיר אל כליך לא תיתן נפקא. אז מ'לערנט דאך ארויס, איך ווייס דאך אז מ'רעדט פון harvest ן זאכן וואס ס'שטייט אל כליך לא תיתן, אז ווען דו לייגסט בכלי של בעל הבית טארסטו נישט אריינלייגן אין דיינע כלים, זעסט אז מ'רעדט פון harvest ן. איז אויב אזוי, אויב דאס איז א זאך וואס מ'לייגט נישט אריין בכלי של בעל הבית, ווייס איך anyway דו האסט נישט קיין רעכט צו עסן. זאגט די גמרא ניין. לא צריכא אף על גב דהא משליף קטינים בבין הלימה. אז מ'רעדט אז די קליינע onions ס'איז בעצם דא א use פאר דעם, נאכאמאל מ'גייט נישט פארקויפן אין די גאס, אבער איך קען עס אהיים נעמען, איך קען עס, מ'קען טון מיט דעם, מ'קען עס עסן, איז אויב אזוי, זיין דזשאב איז, דו נעם ארויס די קליינע onions, לייג עס אריין אין א bucket, איך גיי עס אהיים נעמען, אז זיי זאלן נישט באדערן די גרויסע onions וואס איך גיי פארקויפן צו וואקסן, איז אויב אזוי, די קליינע, אדער אדער קען זיין מ'פלאנצט עס איין, whatever מ'טוט מיט דעם, איז די קליינע onions, זאגט די גמרא, אה, איז אויב אזוי פארוואס זאלסטו נישט מעגן עסן? לכאורה אויב דו נעמסט די harvest די קליינע onions, איז וואס די פראבלעם? זאגט די גמרא, ווייל סוף, רש"י זאגט, ווייל נישט דאס איז זיין מלאכה, ער איז נישט דא צו harvest ן פירות יעצט, ער איז דא יעצט, דו פרעגסט אים וואס זיין job description איז, ער weed ט ארויס די שלעכטע onions, דאס איז זיין דזשאב, וואס מען טוט מיט דעם? פונקט נעמט מען עס אהיים, ס'איז נישט די point, מען קוקט אים נישט אן ווי איינער harvest יעצט ירקות און פירות, איז וועגן דעם האט ער נישט קיין רעכט צו עסן, די תורה מגלה מה דישא, עפעס א גמר מלאכה, עפעס וואס איך וויל די עצם זאך באארבעטן, דא די onions באארבעט איך נישט גארנישט, און וועגן דעם meaning איך באארבעט די אנדערע onions, איך בעצם באארבעט דא די onions וואס בלייבן, וואס בלייבן, וואס וואקסן נאך, און יענץ האסטו נישט קיין רעכט צו עסן ווייל במחובר איז דאך מען דאך נאר אוכל במחובר בשעת גמר מלאכה, און ממילא די onions וואס זענען אין די ערד האסט נישט קיין רעכט צו עסן יעצט ווייל ס'איז נישט קיין גמר מלאכה, די onions וואס דו pluck סט יעצט האסט נישט קיין רעכט צו עסן יעצט ווייל דאס איז נישט דיין job description, דו harvest נישט קיין פירות יעצט, דו weed סט, דאס איז דיין ארבעט און ממילא האסטו נישט קיין רעכט צו עסן. תניא אידך, דיש. מה דיש מיכא דבר שלא נגמרה מלאכתו, דיש בתלוש רעדט מען, איז עפעס א לא נגמרה מלאכתו, ווייל איינמאל שנגמר מלאכתו, אונז האבן געזען אין די משנה, די משנה האט געזאגט אזוי, די חילוק צווישן תלוש און מחובר איז, אז בתלוש, במחובר קען מען נאר עסן בשעת גמר מלאכה, דאס מיינט בשעת'ן harvest ן, בתלוש קען מען נאר עסן בשעת פאר גמר מלאכה. איינמאל ס'איז גמר מלאכה טארסטו שוין נישט עסן. so דו מעגסט, ווילאנג דו ארבעטסט מיט דעם, דו שלעפסט די טרויבן צום press, דו press די וויין, whatever איז מעגסטו. איינמאל ס'איז שוין פארטיגע וויין, טארסטו שוין נישט טרינקען. איז דאס די זאך. so וויאזוי ווייס איך עס? ווייל מה דישא, דישא איז א חלק פון די process. number, איך ווייס נישט. יא נאך דישא גייט מען נאך מאכן זורה, מען גייט נאך מאכן כל מיני עבודות, מען גייט נאך מאכן נאך נאך דישא, בורר מיט זורה מיט אלע מיני זאכן וואס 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 מען מאכט, וואס מען גייט מאכן נאך, מען גייט מאכן א גורן. איז דיש, מה דיש מיכא דבר שלא נגמרה מלאכתו, למעשר, למעשר, איז די פועל אוכל בו, אף כל שנגמרה מלאכתו למעשר פועל אוכל בו, יצא הבודל בתמרים ובגרוגרות, אז איינער וואס, עס איז דא clusters פון תמרים און גרוגרות, דאס איז figs און, ניין ס'איז נישט figs, תמרים און גרוגרות זענען dates, און פרישע dates און אויסגעטריקנטע dates איז. וואס איז א כותבת? א כותבת, right, גרוגרות איז figs, און א כותבת איז א date. זייער גוט. ניין, כותבת איז גערעכט. גרוגרות איז figs, און און א כותבת איז כותבת איז dates. פיין. איז יצא הבודל בתמרים ובגרוגרות, הואיל ונגמרה מלאכתו למעשה, וואס זיי זענען אין clusters, בעצם זיי זענען שוין מחיוב במעשר, מען מאכט נישט קיין גורן פון זיי אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, איז ממילא זיי זענען מחיוב במעשר, איז דעמאלטס אין פועל אוכל בו. זאג מיר איך פארשטיי נישט, והתניא הבודל בתמרים ובגרוגרות פועל אוכל בו, ס'איז דא א סתירה, אמר רב פפא כי תניא ההיא בתחלינהו, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. אז נארמאל אויב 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 ס'דא א cluster פון די פירות איז אין פועל אוכל בו ווייל ס'איז שוין נגמר מלאכתו למעשה, שוין נישט דא וואס צו טון. יעצט דארט ווי די די ווי מ'איז יא מחיוב רעדט מען אז ס'איז נישט ripe. ס'איז נישט ripe איז אויב ס'איז נישט ripe איז געווען א גאנצע process וואס מ'האט געמאכט מ'האט עס אריינגעלייגט מ'האט עס געקענט א גאנצע process וויאזוי מ'האט עס געמאכט אז ס'זאל ווערן ripe. איז עפעס וואס דו האסט אראפגענומען וואס איז נאכנישט ripe איז דעמאלטס איז נאכנישט נגמר מלאכתו למעשה, אויב ס'נישט נגמר מלאכתו למעשה איז פועל אוכל בו. אבער נארמאל, א נארמאלע case ווי עס בודל בתמרים ובגרוגרות וואס דעמאלטס איז שוין יא נגמר מלאכתו, איז דעמאלטס איז אין פועל אוכל בו. תניא אידך דייש, מה דייש מיחד דבר שלא נגמר מלאכתו לחלה, איז פועל אוכל בו, אף כל דבר שלא נגמר מלאכתו לחלה פועל אוכל בו. אה, איז דא רעדט מען פון תבואה, איז תבואה איז דא איז tricky, ווייל תבואה איז דא צוויי צייטן ווען technically ס'איז נגמר מלאכתו למעשה, ווייל ס'איז נגמר מלאכתו למעשה די רגע וואס מ'מאכט דערפון א גורן, ס'איז נישט נגמר מלאכתו לחלה ביז ווילאנג די מישט עס אויס מיט וואסער, right? עס קומט אויס ער האט נאך א deadline ווען מ'איז מחיוב צו געבן מתנות פון אים, right? מ'איז מחיוב צו געבן חלה, ווייל ער אפילו דו מאכסט פון אים ווייץ, ס'קען זיין אז ס'איז נאכנישט נגמר מלאכתו ביז נאך דו מאלסט די ווייץ, און און דו מאלסט עס און און דו מאכסט דערפון dough, נאר דעמאלטס איז ביסטו ערשט מחיוב במעשר. און חלה. עס שטייט אזוי, איז יצא הלש והמקטף והאופה, וואס דאס זענען מלאכות הפת, שנגמרה מלאכתו לחלה, וואס ער איז שוין געווארן מחיוב בחלה די רגע וואס מען האט אים אויסגעמישט מיט וואסער, איז דעמאלטס אין פועל אוכל בו, א פועל האט נישט קיין רעכט צו עסן פון dough, האט א רעכט צו עסן אפשר פאר מען מאכט dough דערפון, אבער נישט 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 meaning פאר ס'ווערט dough דערפון ווען ס'איז דא ווייץ איז ווען לאמיר זאגן קענסטו מאכן puffed wheat דערפון, קענסט roast ן די דאס, אבער איינמאל ס'איז שוין נגמר מלאכתו לחלה טארסטו נישט. זאג מיר איך פארשטיי נישט. ווייל די נגמר מלאכתו למעשה. וויאזוי מעגסטו עסן? דו האסט נישט געמעגט עסן די רגע וואס האסט געמאכט פון אים א גרויסע גורן, איז יעצט איז געווארן נגמר מלאכתו למעשה. די רגע וואס איז געווארן נגמר מלאכתו למעשה, טארסטו שוין נישט עסן. ווי ביסטו צוגעקומען צו מאכן פון אים ווייץ בשעת נאכנישט געווען נגמר מלאכתו לחלה? ער איז דאך שוין געווען נגמר מלאכתו למעשה פריער. זאג מיר לא קשיא בחוץ לארץ עסקינן. אז מ'רעדט אין חוץ לארץ איז נישט דא קיין מעשה. זאג מיר דליכא מעשה. זאג מיר אי הכי חלה נמי ליכא. חלה אין חוץ לארץ איז דאך נאר א דרבנן. איז ווי איז קוים יא איז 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 ווי אזוי איז איז ווי אזוי איז מען מחיוב ממה נפשך אויב ס'נישט דא קיין מעשה איז נישט דא קיין חלה. איז מ'קען נישט רעדן אז מ'רעדט פון מעשה. זאג מיר אלא לעולם בארץ. מ'רעדט יא פון ארץ ישראל. לא קשיא בשבע שכבשו בשבע שחלקו. אז די פערצן יאר פון ווען מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל ביז ווען יעדער איינער באקומען זיין חלק אין ארץ ישראל, דעמאלטס איז מען יא געווען מחיוב אין חלה, און מען איז נישט געווען מחיוב אין מעשר, און ממילא די ברייתא וואס זאגט דאך א מורא'דיגע וויכטיגע הלכה, איז נוגע נאכאמאל ווען יהושע גייט נאכאמאל אריינקומען אין ארץ ישראל, און ס'גייט נאכאמאל יא. דאמר מר, שבע שכבשו בשבע שחלקו, נתחייב בחלה ונתחייב במעשר. זאגט די גמרא, ס'איז סתם א distraction וואס דו זאגסט יעצט. פארוואס? ווייל ס'איז נישט די point. די point איז נישט אז ס'איז בעצם בפועל מחיוב במעשר, meaning דאס אז א פועל עסט, יא? meaning, וואס האבן אונז געזאגט ביז יעצט? א פועל האט א רעכט צו עסן. ווען האט א פועל א רעכט צו עסן? בשעת ער ארבעט. ווען ענדיגט זיך די ארבעט פון א פועל? ווען שוין נישטא קיין ארבעט. דאס coincide אייביג מיט ווען ס'ווערט מחיוב במעשר. ווייל ס'דא ל"ט מלאכות, יא? האלב דערפון איז איז אין א פעלד. איז whenever א פועל ארבעט בין מחובר בין בתלוש, wherever ס'איז נוגע, איז ווען ער ארבעט אין די פעלד, קען ער עסן פון וואס ער ארבעט. ווען ווען ענדיגט זיך זיין ארבעט? ווען די רגע וואס ענדיגט זיך זיין ארבעט איז מחיוב במעשר. right? ווייל מעשר ווערט מחיוב ווען מ'האט געענדיגט די process. יעצט, די צוויי זאכן coincide ן. אבער דאס, וועגן דעם האב איך דיך געזאגט די גאנצע צייט ביז יעצט, אז א פועל קען עסן ביז ווילאנג עס איז נאכנישט מחיוב במעשר, פשוט זאלסט כאפן די קאנצעפט. אבער עס האט גארנישט מיט, עס איז נישט די חיוב מעשר. דו מאכסט דא א גאנצע שטיקל תורה, אז מ'רעדט דא די פערצן יאר וואס די אידן זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, איז נאכנישט געווען קיין חיוב מעשר, איז יא געווען חיוב חלה. דעמאלטס האט א פועל געקענט עסן ביז מ'מאכט חלה דערפון. אבער יעצט היינט נישט, דאס איז נישט די גאנצע זאך בכלל, ס'איז זיכער אז די point איז מיט די, זאגט די גמרא, מיט די מעשר קא גרים, גמר מלאכה קא גרים, ס'האט גארנישט מיט מעשר, איז אויב אזוי האסט דא א סתירה צוויי ברייתות, האסט דא איין ברייתא וואס זאגט אז דו מאכסט א גורן פון תבואה. מעגסטו נישט עסן ווייל ס'איז נגמר מלאכתו למעשר. האסט נאך א ברייתא וואס זאגט אז ווילאנג ס'איז נגמר מלאכתו לחלה מעג ער עסן, נאך ס'איז נגמר מלאכתו לחלה טאר ער נישט עסן. וויל איך וויסן, אינצווישן, אינצווישן די מעשר און די חלה מעג מען עסן אדער מעג מען נישט עסן? איז דאך נישט קלאר, איין ברייתא זאגט אז איך מעג נישט עסן ווייל ס'איז נגמר מלאכתו למעשר, און איין ברייתא זאגט איך מעג יא עסן ווייל ס'איז נאכנישט נגמר מלאכתו לחלה. און וואס איז די מעשה? איז דאך א געפערליכע סתירה. זאגט די גמרא, אלא אמר רב אבין איז נישט קיין צוויי ברייתות, ס'איז איין גרויסע ברייתא. די ברייתא שטייט אזוי, כרוך ותנא. מיש אלץ צאם, מאך איין גרויסע ברייתא. דייש, מה דייש מיכאל דוד שלא נגמר מלאכתו למעשר ולחלה, אי פועל אוכל בו, אף כל שלא נגמר מלאכתו לחלה פועל אוכל בו. אז דארף זיין נגמר מלאכתו למעשר ולחלה. אז ס'איז נישט פשט צוויי אנדערע זאכן. יעדע זאך וואס מ'מאכט נישט דערפון קיין חלה איז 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 עט מען טאקע ווען ס'איז נגמר מלאכתו למעשר. אבער ווייץ וואס איז נגמר מלאכתו לחלה, עסטו ווארטן ביז ס'איז נגמר מלאכתו לחלה. דאס איז א גרינגע קליינע גמרא. איז איין מינוט, ווי ווי האלט מען דא? ווי אונז שטייען מיר דא בעצם איז אזוי, יעדע זאך וואס איז נגמר מלאכתו, א פועל הערט אויף צו עסן. היות ווייץ איז potentially דא נאך א גמר מלאכה, ווייל מען קען דערפון מאכן חלה, איז ווייץ עט זיך ווענדן פשטות. אויב פון די ווייץ גייט מען מאכן חלה, קען א פועל נאך עסן puffed wheat נאכדעם. אויב די אויב מען גייט דאס נוצן פאר אנדערע זאכן וואס מען מאכט ווייץ פון נישט חלה, נישט עפעס מחיוב חלה, איז דעמאלטס קען א פועל טאקע נישט. ווי אזוי ווייס איך יעצט? דאס איז א גוטע שאלה, איך ווייס נישט. אבער למעשה איז בעצם חלה, עס איז איין שיעור, עס איז איין ברייתא. די ברייתא זאגט אז יעדע זאך איז נגמר מלאכתו למעשה. עפעס וואס האט נאך א deadline, היות חלה האט נאך א deadline, איז ווייץ extend זיך די deadline ווייטער ביז ס'נגמר מלאכתו לחלה. יעצט, אונז האמיר געזען א ברייתא פריער, אז דאס אז א פועל מעג עסן, ער מעג עס אבער נישט עסן מיט anything וואס גייט אים whet ן זיין appetite אז ער קען עסן נאך. Right? מעגסט עסן, קענסט נישט ארויס suck ן די דזשוס, דו קענסט נישט איינטונקן אין א dip, ווייל די זאכן גייען מאכן דו זאלסט עסן מער. איז וויל מען וויסן אזוי, פועל מהו שיהבב באור ויאכל. וואס איז די wheat וואס ער עסט? האט דאך א רעכט צו עסן puffed wheat. וקטפת מלילות בידך, מעגסט עסן, מעגסט נעמען א sickle, אבער מעגסט טון מיט די הענט. די שאלה איז, איך דארף עס עסן רוי, אדער איך מעג עס עסן roasted? ווייל רוי האט דאך נישט קיין שום טעם. Roasted איז sweet, ס'האט א גוטע טעם, די עצם roast ן, קליות ואגוזים וואס מ'גיבט אויס ביי די סדר, די קליות איז roasted wheat. היינט, איך גלייב נישט רוב מענטשן וואלטן אריינגענומען roasted wheat ביים סדר אויפן טיש, אבער אין צייטן פון די גמרא האט מען נישט געהאט קיין פראבלעם דערפון, איז איז קליות, איך מעג עס roast ן אדער נישט? וואס איז די שאלה? די שאלה איז, איז דאס כאילו דו האסט עס, האסט דא געלייגט א dip, אדער איך האב גארנישט געטוישט, איך האב גענומען די זעלבע זאך, איך האב סך הכל געלייגט א פייער. דאס איז די שאלה. איבעיא להו, פועל מהו שיהבב באור ויאכל, מי הוי כענבים ודבר אחר או לא? דאס איז אזוי ווי ענבים ודבר אחר, יא ענבים ודבר אחר האבן געזען אז מען טאר נישט, איז אדער נישט, זאגט מיר תא שמע, רשאי בעל הבית להשקות פועלים יין, כדי שלא יאכלו ענבים הרבה, רשאין פועלים לטבל פיתן בציר, כדי שיאכלו ענבים הרבה. אז וואס? אז אונז האמיר געזען אז די בעל הבית דארף לאזן די פועלים עסן. די פועלים מעגן עסן, אבער זיי טארן נישט dip ן. אבער לאמיר זאגן די פועלים ווילן ווילן עסן אסאך טרויבן, איז זיי dip ן נישט די טרויבן. וואס זיי טוען איז, זיי עסן זייער א זאלציגע breakfast, זיי עסן הערינג, זיי עסן אסאך אסאך הערינג, זיי מאכט זיי מורא'דיג אין די mood פון עסן, דאס מעגן זיי טון, ווייל ס'איז נישט אין די ענבים. די זעלבע זאך די בעל הבית למשל, מעג זיי געבן גוט צו עסן חוץ פון דעם, אזוי זאל נישט האבן קיין אפעטיט בכלל. לאמיר זאגן אז זיי אז זיי עסן, אז דארט איז דא טייערע טרויבן, ער געבט זיי פיתה מיט כ'ווייס נישט וואס, זיי אנגעשטאפט, זיי קענען שוין נישט עסן. איז יא ס'לוינט זיך, אדער ער געבט זיי יין, פאר איין מייזעלס בשביל לוינט זיך אים צו געבן אסאך יין ער זאל נישט עסן קיין טרויבן, איז די ווילאנג ס'איז נישט אין די עצם זאך מעג מען, איז ממילא וואס זעהט מען פון דא, איז די גמרא פון דא געוואלט פושט זיין אז דו זעסט אז די פועלים מעגן, אז די פועלים מעגן עסן, די פראבלעם איז די קשיא פון די גמרא איז אזוי איז אזוי פשוט אז כ'בין בכלל נישט זיכער וואס די גמרא האט געוואלט ברענגען א ראיה בכלל. Okay מ'דארף קענען מסביר זיין די ראיה פון די גמרא, אבער די גמרא זאגט לאכשורי גברא לא קמיבעיא לן, כ'פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. דאס אז די מענטש מעג טון, די בעל הבית האט רעכט אים אנצועסן עפעס, און די מענטש אליין האט א רעכט אנצועסן, דאס האט מיט די מענטש אליין, דאס מעג מען טון, דאס איז נישט די שאלה, מיין שאלה איז אין די חפצא, נישט אין די גברא, אין די עצם זאך, אין די אין די פרוכט וואס מען עסט דא, מעג איך מהבהב זיין באור אדער נישט? כי קמיבעיא לן לאכשורי פירא, צו טוישן די פירא, איך מעג טון א מעשה אין די פירא אדער נישט? תא שמע, פועלים אוכלין ענבים בראש האומני שלהם ובלבד שלא יהבבו באור. אז אז די הלכה איז אז אז ווי זאל מען גיין? ווי זאל מען זיך אפשטעלן? דא? Okay okay, דאמעט איז נישט קיין פיין.